Qinerloorujorpassuit. Qinerloorujorlugit, hey, hey. Nunap isuata kissaaniippugut ilaa. Tassami ukkuun GPS-itta kisinnerlaavarput, uaniippugut Ankalaat isuat. Qamanerujussuarmiippoq aamma tunnuk. Qanittuararsuuvoq ukkuun 12 kilometeriinnaavoq. Tassa Tunu. Tassa aamma tunnuk. Isoqarpaa. Isoqartugatsiartumiippugut maani. Qamanerujussuarmiippoq. Nunap isorpiaani. Isorpiangajaavissuuniippugut. Ortusuut sammitaasa. Imaanut arpalittusi. Hey, hey, hey. Silagissumi. Jek. Taava massakkut Nanortalimminngaanniit aallalerpugut. Taava aajuna ilaaffissarput imaattoq. Minik aappaalu issiaveqarpoq sisamanik. Taava taamaasilluni takornarissat. Taavalu aamma taanna akuerisaalluni suliaavoq. Assut torrappoq. Uku 515 atorluarlugu. Ajaleraat qanat. Pattalaalaaraq. Orseqqaalaarpoq. Ja. Tassa aamma Nanortalik pingaarneq. Ata, nutaannginneq ilaa. Qanoq. Nutaannginneq. Nanortalik sissatoqqaanngaanniit aallarpugut. Aallarpugut. Ja. Sumukalerpugut aamma? Tasermiut. Tasermiut Kangerluanut. Nalatsinnut Kangerluat. Maak kusanarnersaat. Ja. Minik Frederiksen, Nanortalimmi inunngorpunga, 34 ukioqarlunga. Angallassartuuguma, aappariit namminersortuuvugut, takornariaqarneq pillugu. Illimmi qanoq? Uanga Lulumik ateqarpunga. Keru, Nanortalimmiivunga, Mini suleqatigisarpunga. Tassa manna sunaana? Nunaqarfik Tasermiiniit Tasiusaq. Aa. Tassa aamma tamanna aqqutigisarparput. Okay. Kuk. Aamma alianaalluinnaq, aatsaat taava alianaatsigisumik tikitamik kusanarluinnarpoq. Oh my God. Qanikkamillu. Nerisassat luksuulluinnartut. Akisoorujussuaq. Kangiani akisoorujussuaq. Ila, ila, ila. Meeqqat imatut nerisarparput. Sequnngilaannginnariartigu. Imaqarpiuk? Imaqarpiuk? Silagissuaq. Silagissuaq. Ingerlaqqingajalerpugut Tasermiut. Tasermiuniippugut kisianni suli pulaffisseqangaatsiarami alakkassavarput. Tasermiut tassa kangerlorujussuuvoq ilaa. Ja. Kangerlangaatsiaq. Savaateqarfeqarpoq aamma. Eqqaamasara malillugu pingasugunarpoq. Saalianaak. Taava massakkut sumukalerpugut? Orpippassuarnut. Aamma orpilissanik peqarami alakkalerparput. Sunaana suliffeqarfik ilissi ingerlatarigissi? Serrano Botours suliffeqarfik ingerlatarivarput, ima takornariaqarnermut tunngasumik suliaqarpugut angallassisarluta. Serrano apeqqutigineqakkajuttarami uanga anaananinngaanniit siuaakka spanskiugami, taava kingiliatsinniilluni aamma Serrano. Taamaasilluta Serrano Botours aterivarput. Facebookikkut allatsit uatiginerusarpakka taavalu guidertarpakka pisariaqaraangalu matrosiusarpunga guiditigalugu. Ilaannikkut aquttuusarluni. Taamatut takornariartitsisarnersi qanoq aaqqissugaava tassa? Tassa pilersaarusioqqaarnikuuvugut aallartialeratta sorliit takornaristigerusuttarnerigut. Tassa qaqqasiortartut assigisaallu pisuttartut aallarniutiginikuuarput tamaani Tasermiuni. Taava massakkut aamma umiarsuarnut aamma saakkiartuaarnikuulluta krydstogtskibini ilaasartut takornariartittarlugit soorlu Ilulianut Tasermiunut assigisaanullu. Taava aappara tassa iluaqutigilluartarpara taanna Arktisk Guidetut Adventure Guidetullu ilinniarnikuugama. Taamaasilluni angallassinissamut aamma allagartaqarluni uangalu. Welcome to Greenland. Minik takornarissanuna suna perusunnerusara? Tassa pinngortitarput kusanarnermik, taakkuuneripput ingammik massakkut ullumikkut angalanermut takutitarput Tasermiut, taanna tusaamasaasorujussuanngoqqavoq. Aamma suli tusaamaneqarneq alliartuinnarpoq. Taava tassa pingaartittarparput Nanortallip eqqaani takutissinnaasarput takornarissanik takutinnissaa. Ataaseq nuannersumik misigisaqaraangat allanut aamma tunniluutarami takornarissat. Soorunami aamma assigiilaartarputit maannakkut. Ja. Aatsaat tikikkakku. Ja. Angallassatit assigiingaatsiartarsimassapput. Assut. Nammineq takeriarpara ingasuppit ila. Maarpa. Ja, takuuk. Ingasaada. Tannguaq ingerlaqqinniarta. Kikkuunerusarput? Tassa amerlanerpaat Europaminngaanniit sullittarparput, Europami najugallit aamma soorunami Amerikami arlariitarput, Kinami aamma massakkut angallallugit aamma aallartittalernikuuvugut. Tassa oqarluaannaraanni nunarsuaq tamapajaaninngaanniit ilaasoqartarpugut. Makkummi periarfissaqarput soorlu kalaallit immaqa avannaaninngaanneersut imaluunniit kujataaniinnikuunngitsut? Ja, taakkua ukiut kingulliit amerlaqaat immaqa coronap nalaani staycationertik angallassaqattaarpugut taakkunani. Tassa takutikkusunneqarneq sineriatsinni tamanut, ingammik kujataaniinneqanngitsut Nanortallip eqqaanilu. Qaqqat portusoorujussuugamik taavalu pinngortitarput kusanartorujussuulluni uunartorlu qanittuaraallugu Nanortalimmi. Ullumikkut una tassa takutissinnaasarput siulleq Tasermiut. Tassa periarfissaavoq avannaaninngaanniit alakkarneqarnissaa. Alakkarissut ugguarnavianngilassi. Aliatsi. Ikkaak, bravo. Tippigi. Pissinni, ragma. Allagiltas nuummi allamiiginnallarluni maanilluni. Taama. Anillakaaffiutsigu. Qaqqarsuaq kusanarluinnartukussuarput. Una orpippassuaqarfigasoq mikinerusoq manna. Ja, una mikinerusut. Kisianni iserlugu annertoorujorujussuuvoq. Tassa. Taqqama. Naaniarutsigu pisungaatsiaqqaartussaagunarpugut. Lulu, qasseriarmat maaniinnikuuit? Immaqa 100. Takornarissat aamma angallattarpassuugut. Maanna takutikkiartortarparput. Ilikkaavillugu taava. Nuit. Suu. Illit aatsaat maaniippiuk? Nej. Naa, taamaanngilaq aamma. Ja. Den er 99. 99. Halvfemsiipput, tassa ilaaffigisagut. Aqqusaalaarpugut taavalu ingerlaqqingajalerluta. Aat. Ja. New York ukiassaq. Ila. New York. Kalaallit Nunaanniippugut. Ingasak. Taava soorlu takornariarusuppunga minngooq assersuutigiinnarlugu. Ingerpiliarusuppunga, ilissilu attaviginiarusuppunga, qanoq iliussunga? Facebookikkut ujarsinnaavartugut Serrano Boattours aamma massakkut ulluni qaninnerni nittartagassarput Danmarkiminngaanniit suliarineqaleruttorpoq, piariingajaliivippoq. Taanna aamma aqqutigalugu inniminniinerit pisinnaapput akinullu tunngasut aamma paasiniaasoqarsinnaasallit. Tassa aamma unnuisarfeeraateqarpusi. Ja, tassa taanna aallarteqqammerparput aamma vandrermeeqqamik pilersitseqqammerpugut. Nanortalimmiippoq aamma taanna. Piareersarluta taanna naammassivoq tassa atorneqarsinnaanngorluni. Inunnut arfinilinnut. Tassa imaappoq inuit arfinillit sullissinnaavasi ataatsikkut imaluunniit qanoq ippa imaluunniit qanuttut takornariartitsisoqarsinnaava? Tassa assigiinngitsuusinnaapput Lulu aamma guidetut ilinniagaqarami illoqarfiup iluani misigisassarsiortitsinerit ingerlassinnaavai, unnuisitsineq aaqqissorsinnaavarput taavalu angallassineq aamma aaqqissorsinnaallugu. Tassa nunaqavissuunnaalluta sulivugut. Welcome to Uunartoq. Ilaannikkut aamma qujanartumik misigisaqalaarsinnaasarpugut nalaatornerinnakku. Taanna ataaseq immaqa eqqaasinnaavarput. Angallassinitta nalaani aappara nillialerami savamik takuneqarluni. Sanimut qiviarluni nanorujussuaq pangalitsoq. Taava taakkuinnaallu angallassagullu. Taanna nalaatornerinnakku misigisarput nuannertorujussuuvoq nannumik naapitsinerput. Nunami pangalitsoq. Sunaaffa puisinerujoraa. Soorunami ilaasugut aamma tupigisoqaat nalaatornerinnaallunilu. Kammalaatigiillu tassa maani ikimaartitserujoortarpugut grillererujoorluta aasami unnukkut. Ataasiaq ukiut kingulleq angallassarput maani fiskestangerujoorput pisallattaallutik taava tunniuppaa ila. Maani sermersuup eqqaani fiskestangerujoortoq. Soorunami taakkua fiskelicensimik qinnuteqaasunnermik ikiortarparput. GPS nuna qaavaniittoq. Itivittunga. Kigallalaalaala. Uungalu ajunngilaq siumut. Ha? Ukaliinngitsuulaarluni. Suu. Kisianni ikaniippoq ukaliivik. Suu ikani? Ja, seqqerakku pangalissaaq. Kiak. Aa, kiittaqarpoq. Aa, ujarra. Qiviaqqissut. Lulu pikkoriffigisukuluuaa ininnut attaveqarniarneq sullitta tungaatigut. Ingammik oqaatsitigut tuluttut. Uanga tuluttut. Lulumik naleqqiutissaguma Oqaatsikka atorluarnerigakku qallunaatut soorunami aamma tuluttorusunnaavunga, kisianni Lulu allanneq taavalu oqaluunneq tuluttut pikkoriffigisorujussuugami, taava nunami angallassineq, matroosineq, karakterineq, taakku pikkoriffigisukuluugatta. Aamma aqunneq. Angalaavissuup sulaqatsigakuluartoq. Nå. Illuatungaanut appakaakkatta aamma. Taama taamaattorsoq. Mini inuussusialiisukuluugami ammasukuluulluni, taava uanga itseertarama, taava Mini soorlu takornarissap tikeqqaarnerani uanga pissangaqqaartarama, taava Mini ammalluni ornittarpai, kammattaajartukuluartarpoq. Nunarsuarmi amerlasuukuluunnik tikeraaqusaanikuuvugut Mini pisuulluni. Kammattaartarnerminni. Angallassinnaamassagaa soorlu illoqarfimmut takornariaqatigilaarlugit aamma pisaratsigit skålilaarluta. Nereqatigilaarlugit assigisaallugit. Qeqqeratavallaarnata ammasumik takornariaterput. Iluarisimaartarpaat. Tulluusimaarnarsimassaaq taama alianaatsigisumik nunaqarluni, uanga aamma oqarsinnaavunga aatsaat taama kusanartigisumik takuvunga. Taanna miserratigisinnaanngilara, tikitarpassuarnikuugaluarpunga. Qanoq ippa taamatut takornariartitassat kusanartigisut sullivigalugu? Tassa nuannertarpoq, ingammik pinngortitartoq taama kusanartigisoq. Allanut takutinnissaa nuannertuaannarpoq. Aamma ataatsimik sullitaqarnikuuvugut Tysklandiminngaanniit ajoraluartumik napparsimasoq. Ikiorneqarsinnaanngitsumik nappaatilik, taava killissaa qanittuararsuusoq. Inuunermini tasermiut takorusuttorujorujussuunikuugamik aaqqissuuteriarlugu inuunera naggataartillugu tamaanga takornariartinnikuuarput. Aamma taanna misigisaq allakkajaalaarpoq. Takusinnaallugu qanoq pilluartigisoq maanga apuukkami. Qanormaanna ukiut kingulleq? Eqqaamanga soorlu 54. 60 tungaanut tamaaniisimappat. Oh my God. Filmilerpa? Tassami oqaasertaleriminaappoq inuttaa eqqissiivilluni maani issiavoq. Nalinagu naggatissanik qanittuararsuusoq. Taanna tunniussinnaagatsigit tassunga angutimut nuanneqaaq. Ulloq manna tikillugu tusaqqinneqanngilarput. Silagissumik, hey, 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 atorsaasumik. Maanna takutikkusukuluartarpara Nanortalimmiit aamma. Ii. Tassami takutikkusuttarpara Inunnit kusanaqigami. Naggaterpiaatigut Minik, isiginnaartut oqarfigerusussagaluarukkit, qanoq oqarfigisinnaassagaluarpigit? Nanortaliliarniaritsi. Nuanneqaaq, ima alakkarniarsi. Qaaniaritsi. Eqqa. Ima tupinnaannartumik pinngortitaa kusanaqaaq Nanortallip. Allanniaritsi. Nuannissaqaaq. Tassa. Takusassarsi. Takumaarpara.